Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis Abu Musa dan Mu'adz radhiyallahu anhu bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus Abu Musa dan Mu'adz ke Yaman dan beliau bersabda, "Permudahkanlah dan jangan mempersulit, berilah kabar gembira dan jangan membuat mereka lari, dan bersatulah." Lalu Abu Musa bertanya, "Wahai Nabi Allah, di wilayah kami ada minuman dari tepung gandum yang disebut al-mizr, dan ada minuman dari madu yang disebut al-bid." Beliau bersabda, "Semua minuman yang memabukkan adalah haram." Hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Barang siapa meminum khamr di dunia dan tidak bertobat, maka akan diharamkan baginya di akhirat kelak." Hadis Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, dia berkata, Abu Usaid Al-Sa'idi mengundang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada pesta pernikahannya, sedangkan istrinya hari itu melayani para tamu sekaligus sebagai pengantin. Aku bertanya, "Kamu tahu minuman apa yang diberikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam?" "Istriku telah merendam beberapa biji kurma sejak semalam. Kemudian ketika beliau makan, dia berikan minuman tadi kepada beliau." Hadis Sahal radhiyallahu anhu, dia berkata, ketika Abu Usaid As-Sa'idi mengadakan pesta pernikahan, dia mengundang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya. Dia tidak membuat makanan untuk mereka dan tidak pula menyuguhkan sesuatu. Hanya istrinya, yaitu Ummu Usaid, dia menumbuk kurma dalam wadah kecil yang terbuat dari batu dan telah dibuatnya dari semalam. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selesai menyantap makanan, maka dia meraciknya untuk beliau, lalu menuangkan dan menyuguhkan minuman itu untuk beliau. Hadis Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, dia berkata, ketika diceritakan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang seorang wanita Arab, beliau memerintahkan Abu Usaid As-Sa'idi untuk memanggilnya. Tidak lama kemudian wanita itu datang dan tinggal di tempat yang bagus milik Bani Sa'idah. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam keluar hingga menemui wanita tersebut. Beliau masuk ke rumah tersebut dan ternyata wanita itu selalu menundukkan kepalanya. Pada saat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajaknya bicara, dia berkata, "Aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala darimu." Beliau bersabda, "Baiklah, aku juga melindungimu dariku." Lalu sahabat berkata kepadanya, "Tahukah kamu siapakah orang itu?" Wanita itu menjawab, "Tidak." Mereka berkata, "Beliau adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau datang untuk melamarmu." Wanita itu berkata, "Aku menyesal karena hal itu." Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kembali dan tinggal di suku Bani Sa'idah bersama para sahabatnya. Kemudian beliau bersabda, "Tuangkanlah kepada kami minuman, wahai Sahal." Lalu aku mengeluarkan mangkuk ini untuk mereka dan memberikan minuman kepada mereka. Perawi berkata, setelah itu Sahal mengeluarkan mangkuk tersebut untuk kami dan kami pun meminum darinya. Dia berkata, setelah itu Umar bin Abdul Aziz meminta mangkuk itu, maka mangkuk tersebut diberikan kepadanya. Hadis Abu Bakar As-Shadiq dari Abu Ishaq radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendengar Al-Bara berkata,
Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhijrah menuju Madinah, Suraqah bin Malik bin Jushum menguntip beliau. Maka beliau mendoakan kecelakaan baginya sehingga kudanya terperosok ke dalam tanah. Kemudian Suraqah berkata, "Mohonkanlah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untukku dan aku tidak akan mencelakakanmu." Maka beliau mendoakannya. Dia berkata, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merasa haus. Lalu beliau lewat di depan seorang penggembala. Abu Bakar berkata, maka aku mengambil wadah untuk memerah sedikit susunya. Kemudian aku mendatangi beliau dan beliau meminumnya hingga aku merasa puas.